are watching Sport Talk with GTZ, General Tata Zonke. Sport Talk, the General's view. GTZ, General Tata Zonke. Sport Talk with GTZ, episode 25. Asibingelele siphinze sikwamukele. We are coming live and directly from Mbombela, Bosa. Thank you, Bosa, for hosting us. So today, ngike ngathi ake ngibuke ngilandzele enye lijala embutfo. A person lodlale a biggest role in terms of kuthuthukisa ibhola yase Mpumalanga as a whole, from National First Division, your days of Svuta, bayamati labaningi, the job that he has done kusvuta, and nemsebenzi lawendile kuthuthukisa ibhola yaseNkomazi. Yebo mhlambe eNkomazi angeke labanyendi bavumelane nami ukuthi uthuthukisile ibhola yaseNkomazi ngoba makasebenzisa abadlali kuselati cup usebenzisa abadlali bangaphandle, but overall kukhona la kwendile ebholeni letinyawo. Lokunye lesobe sikhuluma ngako naye sobe sibuka ijourney yakhe, budlelwane bakhe, the friendship lakanayo na Bobby Mtaunga longumphathi welicembu la Kaizer Chiefs. Lokunye lengikuvalele ngaphandle, he's a man lowatiwa ngekubelievela ku African medicine. Iyasebenza in African medicine ebholeni. Yebo previous episode Lucas Twala wathi iyasebenza, mina still don't believe, but ladies and gentlemen, I present to you Bamati Ngandrong, originally igama lakhe ngithokozana. My brother, angubingelele ku Sport Talk with GTZ. Ngithanda ukubingelela my brother nebalandzeli be GTZ. Ngiyanibingelela nonke ngithokozana Mkhatsho. Thokozani Mkhatsho, ngibani Thokozani Mkhatsho? Asiyekelele la Ndrongo siyohamba kahle silifake ukuthi livelaphi. Ngibani Thokozani Mkhatsho? Thokozani Mkhatsho njalo ekukhulela lapha eNkomazi eLangloop. Lisaselincane lathanda ibhola la ilandzela until nanamhla. eLangloop ngiyiphi team lokudlalela usakhula mhlawumbe bani batosho ukuthi avele wakhulela khona? City Movers yababe ngomsheni Mhlongo la saqala khona udlala ibhola. Saqala ngekuyilandzelela le team ngaleso sikhathi beku-NSL isadlala sabadlali labafana bekunabo Shaka Ngcobo inabo William Shongwe besilandzelela ngaleso sikhathi sayijabulela nalento endiwa ngilomdzala longangababe Mhlongo ngomsheni sathi sifuna ukuhamba etinyaselweni takhe. Ngibani uNdrong? Leli gama la Ndrong silifika kanjani kuthokozana? Leli gama la Ndrong lifika ngaSunday the late Sunday Mhlongo bengidlala naye kaMovers beka angithi mina bengivuka ekseni bebangakhona ukuyojima, mina ngivuka ekseni wagcina wathi wena uyandronga ngale bhola yakho. Liyaqala lapho leli gama lebhola lele la Ndrong. Uyandronga meaning yangihlanyisa ibhola. Iyahlanyisa ibhola. Udlala iposition Right back. Right back. Yeah. Bekuyabuka la ku. Ngidlala right back ngiphinza ngenke. Ngidlala two position nasepalini mangabe ngana goalkeeper bengena. Okay, so from your playing career Ndrong, then iyahamba yaphela, then you decide ukuthi ibhola uyiyekele. Ngadecide ukuthi ibhola angiyiyekeli. Kwafika ngalenye langa ngangodlalela lenye i-team emkhulu bathi iHenemat. Oh yeah, ngikhumbula iHenemat, yes. Ma ngidlala kuHenemat, lo mnyazi weHenemat ngathi waphelelwa imali, wathi no. Naku la imali iphelile kimi, bengicela ukuthi ngikuphe amajezi, ngikuphe ne-status. Asuka ngathola Bobby Selbisho ngoba mbita ngamankuku ngibhome. Yeah. Ulapha kaMasipala ngcono bekane phezana. Enze mzala nawo amajezi na status. Senanjani phela ufuna seka Vodacom. Ngathola ukuthi le mali yakhe la ihola wencane kakhulu. Saya saqale sokhulumisa Abel Nkuna. Sayiqhuba njalo le team. So nitana namajezi eHenemat uya ku Bobby akanathi insakho akanamali le enough yekurana i-team. Then niya ku Abel, I think it was Manchester, Manchester. Yeah.
Manchester. Yeah. So manifika Manchester nithola Abeli Manchester ika Vodacom. Yeah. Ningena njani? Ningena ngemashares ukuthi niletha abadlali or nithole bombhede nabo inki baku Manchester obetenani. Sina singena sine status sina. Beseva status ehene manje angena naso lapha. Sekhamba nebadlali nejezi abelwa qhamuka nemali. Asekufika la egcineni khona sekuthengiselwana le team bayithengisela nabo Derek Khoza. Ahamba ngagcina ngashiya Bobby lapha sala waqhuba le team. Bobby nguyelo walanza bo Derek Khoza na Man Khoza. Bombhede ubathole lapha. Yeah, bombhede batholakala lapha. Okay. Now I want a clear picture. The team manfika iba yabani, iba yakho na Abel Nguna na Bobby. No, sathi lo babe ngoba na Abel Nkuna bebeyithi na Bobby na Abel Nkuna ngathi unengakhipha grants aze babe eno sayena ngiyasithatha kusevela le team ubamba ukolota lalo babe ma desk. Yeah, asevele lo babe le team ukhole ukuthi atoyithengisa kahle yena yagcina siyibisele kulo babe ngoba naye Nkuna siyakuye asathi ukuthi ukolota lo babe imali ema desk wathola ukuthi sekubhadalwa ngasi na Bobby azange sazuza lutho vele. Yagcina yabiyela kulo babe khaya mseyithengiswa ibuye ithengiselwa labanye iba iManchester sebaphinde laba kuManchester bayithenga ibiya nganene. So then yabe seyithengiselwa bakasivutsi. Yeah, nakhona bakasivutsa abalanzwa ngibhobho. Bona bathi feeding scheme babhizi ngekudla esikoleni ne construction ibhola offside abayatu abalanza bhobho. Ngoba na umzala wami bekethe na 50 cent edeni usebenza kulanza abantu banemali. Oh, okay. So mabafika besivutsa bayithenga ku Mr Abel Nkuna. Yeah, bafika ukuthenga Mr Abel Nkuna. Ukuphi noma konika lama transaction Ngilela ngilubho sengiyababukela nje angisekho kubo. So yeke leli bhola. Ngibhizi ngale makhaya. Oh, then from there mabayithenga ingena ku Vodacom. Yeah. Solo isadlala ku Vodacom. Solo isavona. Bayichinja ligama. Yeah. Bathi sivutsa. Bayichinja ligama yaqedza isizini. Yaqhubeka yabe Manchester. Yeah. Yaqedza isizini. Before iqala isizini sekuqhamuka Bobby na Derek sebetaki bathi no. Team seyikhola seshoda ngemicondo leminingi. Sekuqondo locabanga ukuthi ufuna ute nawo. Abazange bangichazela mina bathi seshoda ngemicondo leminingi. La uphi wena lo utati ukuthi yabona mina ngwakulanza lo unguphethe lo. Mina umcondo webhola mningi kakhulu. Lapha mangifika lapha bengibambisana na Bobby ukuthi angashona ethalashiji ngene niva sifuna ama play. Okay. Ungcono yena Bobby akhona nekushayela mina bengisengakwathi nekushayela. Bengisuka no scout ema player bo Newcastle. Sho Ngihambe ngiyekubomthatha, ngihambe ngiyekubothembisa uhamba wedwana. Yangetekisi ufika ulale Captain Park uvuka ekseni uthi Thembisa. Kubanza ngoba uyathi ngesikhathi sema preseason kusuke ngabo June. Yes. Fika eNewcastle khona umdlali engathi ngiyamlanza bathi ngomkhaliphi. Mangifika le uthi uyabuka lo muntu ufake emancane ufake short pin. Uyangibalekela umdlalo bethu. Waba nebhathi wathola ukuthi makuphela igame ngasho ngathi no mfana ungidlalele kahle ngikunika 9000 man of the match. So uqala uyathithe ukuthi lo muntu vele bane team sibili yini. Wabona lapho ukuthi no angiye kule team umsebenzi wami vele bekungiscout ama player sibiye sinedise nangala nalabe kahle bengibambene na Bobby laba kakhoza leso sikhathi bebasinikile le team bathi bukana nale team bona bebahleli nale mali yabo. Yes, ngiyakhumbula le season leyo Manaka's Vutsa. I think it's season ya 2010 2011. Yes. Senicala introducer ema players aseJozi. Yeah. Ngala enkomanzi bekunabo Spider kunabo Velile kunabo Mabutho kunabo Masinga. Yes, then kunabo Selby yes kunabo Mduduzi. Yeah. Then sen introducer le team leyo ni introducer kuthi idlale ibe team lekuzivutha ka Vodacom and yahamba all the way yayo winner ma playoffs mangaphosisi beka se Cape Town. Yeah, beka se Cape Town labo bekungibona for abasenkomazi ede ne ex yePinon Premier United Matanasa silanze bo aphiwe Mlalanje sathi masese afine season salanza saya ku Pirates socela Bonsiki Mazwayi bo Skara Mnguni Yes. yang
sabuya mase siya kuma playoffs sekusele bo 5 games kuseke kuma playoff salanza Ivan Mhlambe lapho ke sivutha bese strong khona simanenjeka lapho kungana ukuthi family business lapho bona bebabhizi banike abantu bebhola ibhola bona babukane nemathenda thina sibasebenzela sahamba saze sofika eCape Town ngila sabuya khona sima underdogs nabuya niphethe isitifiketi lesingena ka National First Division sabuya naso siphila eCape Town uNkulunkulu wabanathi ngoba besibuya la emakhaya singathi imshikashika abo refu kwavela lo mnyethuzi baze bambamba le athamukela naye yazi wena imshikashika yakhe basithethela abo refu laba neutral sakhona kudlala lebhola lesiyatiko sashaya iBaroka i-team lebeyihlule bo Kaizer Chiefs bo Moroka Swallows sina safika sayibeka 1-0. Okay, awungicocele ngale story lesalo refu lo wagcina aboshwe nasifaka sandla semfene ukuthi agcine aboshiwe nesivutha leso sikhathi benginabhoba la eceleni kwami Mankunku ithimbe iranwa ngini loyo muntu loyo angaze ngimbone mina Philsetsedi Mr Philsetsedi bengekho kulomshikashika loyo bengingathi namunye referee lapha bengana collection bengithembela abafana mina umbona Philsetsedi angizange ngambona ngeva bathi hayi bekakhona la kokotela bo referee angizange ngambona nokumbona kuliqiniso yini ukuthi mangabe ufuna ukuthopa ema playoffs eABC Motsepe League ufuna ube nemali hard cash mawungana hard cash ungatiwa futhi ebholeni akusilula ukuthi uthope lengiyachazela kona ebholeni kuze uthope kufuna ube nesquad is right bafana badlali bakho bakhululeke emoyeni ngoba angifuni ukutshela manga ungayidlala ibhola idlala ungafika 18 kude referee angakunceda kufuna ube ne team le strong la shalotela eCape Town ndrong la shalotela bondeni kunabadlali bebabhema lapha sabakhutha baze babhema kazi kunethi kaphule babhema no i-research ayizange iveta ukuthi bekubhenywa nendani nizivutha eCape Town ngiflathisa lo hotel kwathi labadlali bayithuba lapha eroomini labo senathemba ukuthi le hotel liyasha sasonzela sathi checka ukuthi ishanjani lo hotel hey kunile beniphethe man okay asixoxe ngako ngoba vele le team vele seyafa yini lebeniphethe kangaka le yashisa le hotel ngoba le story sithi umuntu lo wathi le story nguwe ngesichaza ngestory zabadlali bebabhema lapha okay ngiyeva nambazi bekunempepho impepho beside eCape Town ishiso wrong le bepho ubekwana mpepho next lapha ngoba tiningi le story takho lesinye labake bangicocela sona bathi waya kaNyamazane Stadium naMankunku nafike nakhipha lenye insimbi lengakhishwa lapha e-stadium imoto bathi ngakanibulala ngayi-1 robothini bona imoto yasinike inkinga mara asikaze siyokhipha nethi ngoba sona ukuthi sihlale ngegedini ngase-stadium bo Mankunku beva bathi nathela tshwala mase kuqala imvula sathi yahamba imoto yashayisa nalenye bese yodlala eCape Town lapho akusikuthi kwalo wakhipha lapha kude sakhipha leyo langa nethi besihleli lapha kaNyamazane shothi abantu bacabanga ukuthi sibuya kokhipha something okay then niyabuya promotion nibuya ndodlala i-National First Division niba one of the best team I can still remember le team yesivutha on the right bekunatsaka left kunamdu kunamatanasa kuna-aphiwe kuna-Mkhabela kuna-Poison kuna-Selby kuna Bobongani Masinga striker yes benne quality ndro yabese lento seyicala iyamoshakala konakala kuphi sathi masifika eCape Town yafika Platinum Stars ilo iSuper Sport yasithathela Innocent Mkhabela mase sibuya ukuthi sesilungiselela iNFD yes ngila yamoshe kakhona sadlala igame ecala neChipa sine squad sethu isase right sabuye sadlala nani second game sazodlala kuChipa igame ecala sabuye sadlala ne bathi akhe sawawina namagame oyi2
kwaba nemhlangano lomkhulu sebabona ngathi vele leso sikhathi bekuyi-Absa Premier League sebabona ngathi vele sesiphakathi laba kaKhosi sebabona ukuthi thina ngathi sebabitana labo mshana nebantu abawo bazi no lento thina singayikhona abantu basemtini sekupheka kuvela bona e-TV siyasonzela sebathi hayi Khoza Brothers have a vision sikuthatha laba bobhiza abalanzi bebhenki babanika amaposition ethu thina bomankukhu sesimile sesilapha nalapho sekuyaqala lethi cool 22 sicala kungaboni ngelisolinye ngoba abantu ababemunye bahluke ngabomake nalo solanze bashana bakhe sohamba nabo kwenzela lo solanze boniko ubhuti wakhe sekune chaos nalo sone setha scheme sebayathi ibhola vele sebane scheme nalo seba setha scheme ngikhumbula ngalo mnyaka ngaqhamukana Thabo Rakhale ngimthole eVaal mara yena bekadlala eKriel ngomthole eVaal ngabuya naye la wafika Thabo Rakhale ekhola lomnye chairman wethu wathi wambona ngathi unekhwashi khona waphephuka khona ngakho wagcina vele sangasatreatha kahle bathi uyahamba ngambita ngahlala naye lapha ngisahlala lapha kaMagugu ngathi no beketela mfana kutawulunga bese bayathi kakhulu ibhola omunye umdlali bathi amathwala impunzi namhla kangeni ungena zibani bese kune chaos vele lapha bese kune chaos sadlala agcina i-team sengasa perform seyilwela kuya relegation maselwa kuya relegation sebakhumbula labantu ababamisile sesiyalandwa siyabuye siyayiseva yaseyabuya isizini lensha sekuhlalwa phasi kuthiwa sanifaka kancane asisekho kula maposition ethu sesekulamanye labheka eceleni zakunankinga balanze bo-Eshwini balanze abadlali I think 30% ye-Blackburn Rovers balanza yona ene mawuhlanganiphile awumani usayine umdlali coach angamsayine umdlali ungathi ukuthi umisa ngeke ukuthi ubabonile ukuthi bakudlile wona so balanza bonke 100% bafike kwaqala badlali beBlackburn kwagcina la kulabadlali kwabanelichekeko yaqala isizini icala kahle basesemkhathini babuya bekunabo coach abamatima kakhulu lapha bafika ngalesihlanu lomnye umphathi wazo sivutha bekayithenga kakhulu inyama netshwala yes bathi bangadlala inyama netshwala sebasetha scheme asaselapho team sasecampaign so keep ifone coach ungamfaki loyo faka zibani sesethiwe scheme la sesimasifika egroundini coach utaqhazela ukuthi no i-line up yami ngishintshile baphathi bafuna le difike ibhadla so uqoshwa lo coach besiqosha abo coach bese ichipa beyidlala la kithi besiqala leli viki leli siqoshe leli tako sagcina lenye langa besinalo munye bamnike eBCO bathi ngiAl Capone mfundisi Siboza yes boss yang lo munye naye bekafaka sandla sekuthi naye ufuna coach agcina coachise bo coach ngikhumbula besina Innocent Mayoyo nayo asicoacha lapha Siboza bekamtshela ukuthi enenjani manje Mayoyo bengayifuni nene abetshela ukuthi ngicashe ngoba ningawazi umsebenzi Siboza afika atshele labaphathi athi alo mnona egame lebe easy labaphathi ngathi bayathi funa ngasende solo bafike bamshaya 5 Mayoyo ngababita labaphathi ngathi no baphathi ya nami ngiyambona Mayoyo uyabhetha ngendlela ukuthi kuphela lo msindo why singaniki yena Siboza ekude kakhulu coaching yes ngimnika le chance athi coacha kahle kanti uyamhaka safetha amahaka Siboza sahamba naye eCape Town bafike bamshaya inqumbi shaya inqumbi bababuya manje ngoba bamthanda kakhulu bathi senanjani ngasiboza ethi mina abantu lokhuluma njalo ngibabe Khoza Edward Khoza lo mthando ya lo mncane uthi akahambe naye mfundisi abantu abayibambile aqhubeka bengu-CEO sabuye salanza Shepherd uqashwa kuyiSunday uqala ku-train team Tuesday sekuhleli lapha eNesville ya train team ngina Bobby ngina Edward Khoza abaphathi beteam ngihleli la eTulu namfundisi yeah mfundisi uthi kunalomnye umdlali bebathi ngikhavu uyazi Shepherd ngathi uzosiqeda wayengathatha ukhafa umdlalise ngapha kuwinga ngamtshela ngathi mfundisi no sesiyabonga mfundisi ubuya kodliwa Saturday ungamoni solo mnye coach waduba lapho mfundisi wayekhaya
bekuyisolokisa phela kule team le ibone NFT bajabula abantu basekhaya enkomazi abakayijwayeleni ubona vele sebabona ngathi bakulenye indzawo isivutha zange sabulawa umuntu sabulawa abaningi baso ukuthi babone NFT babona ngathi bayati ibhola at some stage wathi bagcina sebahlukene bagcina sebahlukene ngenza bebhola lo munye wasala nesivutha lo munye wasala nephiva mara kude naye yagcina iphumela ashabalale wonke namhla ngoba lo munye wasala lesivutha tin sathengiselwa amamkhize sathengiselwa amamkhize iproblem yebhola kufana nami ngeke ungithathe uthi ngiyocula ngingakwazi icula bona bebangayadi ibhola lethi sifuna leli packet labo ukuthi ba honor le team thina sibaranele ngoba sithanda ibhola sithele imali but bona bagcina sebabona ngathi bayadi that's why team yabo igcina ifile so makufa sivutha sesithengiswa siya kumamkhize then kuvela iMbombela United obviously ku Spotlight kuba neMbombela United makufa sivutha waya kuphi makufa sivutha sabiye sahlala mamkhize bekangifuna le bekunenkinga lapha lo babe yena kangifuni lo mama kuyangifuna besinengingasho ukuthi KZN vela ngengiya but kukhona la bengikuthi khona ngibanceda mabafuna ama player mamkhize vele sinebudlelwano obukhulu kakhulu sinebudlelwano nanyalo sasenabo ubudlelwano Royal Eagles Royal Eagles Royal Eagles yabuya by Royal AM all right asithathe le chapter lena ke sivala le yesivutha sigene kule chapter usonzelene kakhulu nemphathi wecembu leKaizer Chiefs ubonakele kuselati udlala ngemabhola elicembu leKaizer Chiefs ushama woma ubonakala ngeKapa ubonakele kakhulu thina lesikwatiko siyakubona ubathutane nemphathi welicembu leKaizer Chiefs yebo mhlambe iTV ayikhoni ukuveta kulamanye ama games unayo kodwa ke you are so close eSwatini ngiyakhumbula iBlue Crane yodlala iPreseason bekakhona Bobby Mtawunga eSwazini kule top 4 lo wayidlala kaSomhlolo I was there ufika kanjani ukuthi ujwalane na Bobby Mtawunga imbuto lomdlalo Bobby umngani wami ngimthola ngalomnye umzala wami lo washona saqala kuba bangani lapho ngathanda le style sakhe Bobby namdlala abaningi bathi nje iChiefs nje ngenxa ya Bobby ngathi mangitalwa ngathola ekhaba favorite Chiefs mangifike ngihlangana na Bobby lento le ngidibana lomlondo lento le enhle lapha ku Chiefs kwaqhubeka nje saklikha sobabili saqhubeka saba bangani ungamchaza uthini ngoba ngabuta ukuthi umuntu lo njani Bobby umuntu webantu akasi high class umuntu lokhona kuphila estradini ukuphila uyafitha yonke indzawo uyabahlonipha abantu umuntu uyathi ibhola straight uyayati ibhola Bobby kudlala ngaze ngibone ayidlala but njoba ukhulela ebholeni ukhule wafika wabamba le standard uyathi kakhulu iChiefs labe bayibita khona bathi iFat Alex bekunguye bekakhona Bobby bekungumuntu okhona ukusuka la ayofika eZimbabwe ahlale njengami lesikhathi ngeScout ahlale eZimbabwe yabona eZimbabwe ukuthi country pho njani afika ahlale eMalanga ahamba scout ama player bekane kuhamba nabo East Coast afika abuye nabo Msona abuye nabo Mbezuma aphuma eKubozambia abuye nabo Mbezuma umuntu ohlakaniphile Bobby nje isifiso sami nje wangathi angaba nemali leningi abe neyakhe team angayekugcina kakhulu uyibona nje labaningi ngeva bakhala bathi Bobby yayidlisa iChiefs unesikhathi angekho in charge apha kuChiefs kule current Chiefs so ngoba uwatiwa njengemuntu lo wati iAfrican medicine uyatiwa ukuthi ilipali noma bathi livaliwe mangabe uphethe wrong uyalivula ilipali noma ngabe le goal ingangena kusele 2 minutes kuphela umdlalo mara wrong iAfrican medicine makayiphethe uyatiwa ukuthi uyalivula ukile kulobudlelwane bakho na Bobby Mtawunga wake wafasela iChiefs kancane 1 or 2 3 games lapha Chiefs lapha kunemlungu lapha angeke uzosebenzisa umzi lapha kunemlungu Kaizer Junior akavane umzi awusebenzisa umzi asikaze sifasele Chiefs angifase futhi mina nami le team yami siyasobuka umuntu asifasele mina ngisinyama okay Ndro ngalesikhathi iChiefs isaphethwe uBobby Mtawunga ane say
athi sayinela ama player before ku announce Kaizer Junior as a sporting director. Obviously bekane power learning. Lapho ngila ucela kumjola khona. Akakake wakubuta ukuthi ucela umthatha umise kugogo okumkhulu ufuna kufasela iChiefs. Emthandazo omkhulu Phobe kodwa umuntu othandaza njengaphobe. Ayothandaza kakhulu mla. Asithi ndoda yakhe yena uyathandaza nje kuphela. Babukela abantu la abaningi lababuka le sport talk bafuna ukukhuluma iqiniso. Labantu ufuna abantu uSiphobe uthandaza ngolongolo. Nasesontweni khona ama video yakhe nasesontweni umziko uthandzela ukukholwa nje kuphela. Okwemithi angaze sikhomba lemithi angaze ngibona emthini. Awukaze wangena dressing room yeChiefs wabendela something. Ngaze ngangena dressing room. Lethi mina ngayibona nje mayidlala lapha iChiefs ngikhona kufika evillage la kuthengiswa khona impahla uyayibona nje iChiefs ngoba ngiyisupport na Bobby umngani wami. Okay siyekele indzawo yaBobby senivile babukele be sport talk kude Ndrong la kake wakwenda kuChiefs 10 May 2025 Moses Mabhida Stadium Kaizer Chiefs 2 Orlando Pirates 1 kukhona lokwatiko bokuphi khona lapha bengijabule kakhulu lapho bengikhona khona Moses Mabhida khona lokwatiko injabulo nje lengiyatiko lesijabule kakhulu simakhosi sishaya iPirates esikhatsini lesize so singathola icup bekumnanzi kakhulu eDurban ngalala ngo3 kuseni kusa kwangelisondo solo ngijabulela iteam yami iChiefs lengikwatiko nje ngabona nje bafana lapha Serena shaya penalty lenhle Martha shaya gole lihle sa celebrate sawuhlalela sajabula. Okay nakhona kude lo wabasitha ngakho ngibone ukuthi bebanawo umuthi lapha bekana muthi bekumthandazo nje net ngoba labafana bebathimisele abafana bafuna le cup. Okay Blue Crane kuwe kwaba neliruma kule tournament lengikhuluma ngayo uyodlala eSwazini kuwe kwaba neliruma ukuthi iBlue Crane iyodlala ABC Motsipe League ukile wacabanga ukuthi iBlue Crane uyifake eTikwe League nanyalo sithimisela ngalo ukuthi sifuna kungena ku-NFD kune bangani bami lengengibabale ngamagama lenginabo siyayifuna nalasi sahluleka ngokuthi asiyitholi nifuna kungena ku-NFD asifuni ukudlala la ukuthi umuntu noma wamgile center bathi penalty bara le penalty beyendiwe umngane wakho mos lo kule corruption le ibonila yendiwe umngane wakho ngoba lo mngane Mangungu leyo khala ngayo ukuthi penalty base center yendiwe ngibo Mangungu ngibona banenhlanhla ukwatana nabo ref ngiyafisa kwathi ref mina so if into tonke thambe kahle singayibona iBlue Crane idlala kuMotsipe Foundation Championship if konke khambe kahle mangabe kunale thengiswako nawe ungasitshela ukuthi kunale thengiswako manje ngoba i-challenge Ndrong bantu basenkomanzi bakhala ngeliground na the Bees siyayibona iyastrugglisha man thenga le team yoba based ku lokunye njengasenkomazi kuthindo encane thuda kulesa stadium lesa ungena ebholeni ufuna ungena unemali unganamali kuyahlupha ungena ebholeni ufuna ukudlalela enkomazi team yasenkomazi kufuna lokunye usacrifice wena ungameli masipara upheshe lapha nalapha thina masingayithola le team labantu lenginabo basivumelene ukuthi manga bekhambe kahle singakhona kuphesha lapha nalapha sidlalele enkomazi sebenzisa kaMthusha Stadium. Oh okay Blue Crane ledlala iSelati Cup ucekwe kakhulu ngekuthi awudlali ngabafana basenkomazi hence le tournament iyayakhelwe ukuphakamisa local football players ucekwe kakhulu ukuthi usebenzisa ama former PSL and current PSL players ungathini ngalokho lapha kunebantu lebabukela ibhola abangayi-understand bangayathi la eSouth Africa wonke umuntu unelungelo ibhola la eSouth Africa sikhuluma nyalo ukhuluma ngaLucas Thwala yes okwabaphendula naye Lucas Thwala bakhala ukuthi kunebandlala abaningi bangasebala enkomazi wathi Lucas Thwala lento nami ngayibona ukuthi ibhola idlalwa noma nganguphi nami ngasuka la eChippies ngodlala eOrlando ngodlalela Orlando Pirates ibhola usebenzisa umuntu lothi akudlalela kuwinela
Yes. awusebenzisi ukuthi uhlala kuphi. Oh, okay. Yeah, mawuthi awusebenzisa ukuthi uhlala kuphi ngeke udlala ibhola ngoba ungagcina nje nabo ubhoko uMaNkuku bafaka eground ngeke ukuthi wasemzini. Yes. Asidlali ngaloko ibhola. Ibhola ifuna talent, ufuna ukuthi ukhethele talent le right. Bafana labane talent le right. So usebenzisa bona. So, Senvile, babukeli be-Sport Talk with GTZ, uthi Nrong, hayi ngoba enda ngamabomu. Uthi ibhola ungamlanza umdlali waseSwatini abuye adlale as long as are gifted utakumdlalisa tuko Brooklyn. Bo suspendiwe tuko Brooklyn. Kuleya tournament yeselati. Ubuyile nyalo, ubuye ngemandla. Bengicabanga ukuthi angeke ngisakubona ume elayinini. Esigwebo sakho sasithini? Benganacala mina. Bonganacala? Nedibe lapha bakhala ukuthi nabajikshelile lapha kwadlala igame bengidlala na Walter. Ref wayimisa igame wayimisela ukuthi akusakholakala ukushaya ama penalty ngoba dikhulu the team sethi phakathi eground bekungene bo Walter thina bebashaya ama penalty singaphandle. Maya mina ngaze ngigwethe nethi bakhala ngama supporters ajikjele amabhodlela. Oh, eBrooklyn. Yeah. Nethi ngoba inkinga lekhona babona ngathi ngilawamla nedlama angisilapha bonke abakagcoki impahla ukuthi lo weBlue Crane le bamthola bekajikjela ibhodlela angagcoki impahla eBlue Crane laba ngibashaya isigubhu laba ama supporters sami ungathola lo faka eBlue Crane ajikjela elo libhodlela ngilabo ufuna ungisuspend khona bangifine abazange bangisuspend. Kubaleke ngani Nrong if mangabe the gods of football come Saturday ifinal cala first one, let's say roughly 4 p.m. iBlue Crane ibe bo champion beselati kuyobe kuthini kuwe kubaleke ngani ukuthi iBlue Crane ibe bo champion beselati? Kubaleke ukuthi le tournament since yaba khona angaze ngithathe and nalabafana bami bayilambele nema supporter nalabo make lebathengisako bagcine bayifeve ngekuthi iletha abafana lebane talent agqwala stadium eyoba kubaleke kuwo wonke umuntu lokhona enkomazi ngoba banato lifiso ukuthi sigcine siyithethe kubaleke kakhulu. Ushutha le podcast le ngiyacabanga yobe iphumile kusasa na Saturday ubathembisa ini balandzeli beBlue Crane njengoba ngiyalapha e-stadium kwaMhlusha ngicela ukuthi baphume ngengane le cup ngithemba ngithi ngayibuka mase yakudraw ngathi yasinza ngifuna abangikhaphe soyiphakamisa ngoba ngeke ngikhona labafana ifuna labalandzeli sibambeni sonke. Usebenzisa malini so far ngoba bengikhuluma nalabanye labathi ibhola bathi kuwe is not about le mali yeselati mali number 1. Number 1 it's batositshela kahle ngoba basitshele nga90 bayoyingeta maranyana so then enandvunankulu wala ekhaya utoyingeta naye long prima utoyingeta ngemgcibelo naye tofaka yakhe naye uyodablisha kule leto win nedaka kasichazela ukuthi ufaka lengakanani mara usifakela le weekend uyoyifaka kuwe makuwine wena noma ngangibani uyofakela le top 4 yonke. So labanye bathi usosebenzise more than imali enough ukuthi ungawina le yamali ya bathi uyafana neSundowns. No ngendlela abantu basekhaya bayithanda ibhola ngendlela ukuthi abafana lebabhema Nyawube ini bayikhohle kancane babuye egroundini unciphe kancane ebugebengu phinde ngendlela ibhola kuthanza lokhu kwenda ukuthanza ibhola kimi ngendlela nebantu basekhaya bathanza ibhola is not about money. Noma bangayithola le mali uyobanika abayishare siqedzile ukukhuluma nalabadlali yabo le mali siqedzile ukukhuluma nalabadlali mina bengekho phela ngifuna kwathi maye lapha ngeke ngikhulume ngoba uzawubangana lama fans ayifune. Okay badlali bayati ne technical team yati why uthi coachela why ufuna ukutenda job wabona lama team nje lalapha ku Betway basekhwaqa bacoacha manje ngifuna ukubhaqa ngifuna kuvela straight ngithi coachele akusithi ukuthi ucoach ekhwaqa babona umuntu ngathi uyadlisa ufuna babone uma ukudlisa ukuthi ukudlisa lo mnikati vele lama team oyi16 lapha ku Betway bacoacha labantu nede ngoba abemi lapha elayinini laba baze bafaka la endlebeni uthola umnyele itulo afaka la endlebeni bacoacha labantu 16 team Betway bo coach bo ma owner nama team bonke. So makwendeka uthola status ngoba ukhuluma ukuthi ufuna status kuMotsipe Foundation Championship
uyohlala ebenjini. Lapho imisebenzi yami eminingi kakhulu ngikhona kuvanga ujimisa ngivangelo sitawuqasha coach. All right. Sifike emaphethelweni. Ngiyathemba ukuthi uyithokotele. Bengishilo ngathi siyawukhuluma ngebhola. Uvile nawe kuthi into besikhuluma naNdrong Thokozane. Besikhuluma ngebhola kuphela. Sibalile ijeni yakhe ebholeni letinyawo, sabala sivutha, sasuka kwezivutha sabala abudlelwane bakhe na Bobby Mtawung, sabuya sabala kubaleka kuba ne brand ye Brooklyn. Ushilo ukuthi vision yakhe sifiso sakhe ukuthi leya vision noma leya team ye Brooklyn ibe registered idlale iMotsipe Foundation Championship. Badlala Saturday, badlala kaMhlushwa Stadium, bane kaMhlushwa Real Madrid. Ifinal yeselati ushilo ukuthi abakayithatha ever since wabakhona ebholeni, ever since waqala kwenda butsotsi bebhola, bathenga bo referee, bathenga ama penalty, agake wayithatha iselati empilweni yakhe. So uthi ucela abalandzeli beBrooklyn ngemcibelo ngo1:30 babe khona batoshaya ingoma, bashaya isigubhu. Uyathembisa lokunye lenikwendile Ndrong lengikuthanzile ku semi-final. Nalela jale mbutho lelingathi londlekile angilati igama lalo Walter Sambo nende info lengakayo vami nacala na addressa abalandzeli icala ukuthi ni banika le assurance ukuthi angeke kuliwe namuhla as much as the game layer that magnitude beyisethu kodwa ke info leniyendile na Walter Sambo nginishayela tandla madoda lento leniyende Saturday kaMhlushwa ibe yinhle kakhulu. Yeah, ngiyabonga. Sibangani ngaphandle kwebhola nje sibangani na Walt. Satana ngebhola. That's why akufuneki masifike eground sicabana. Cabana tshwana 90 minutes. Ma player aqabana 90 minutes amakhana khahlelane after game sesiyabuya siyaqhubeka so wehlisa sonke ngemandla. Kuyobe kulicala ngicabanga ukuthi i-outcome angeke yakurecorda lokho lesikshuthayo ngibani labamcasha ukuthi kweChiefs uthini Bobby as a coach sesiyahamba coach ngibonile bamcashile mara ngikhuluma ibukele yathiwa ngibangambuda asicoke ngizabathe team la asicoka nje ngempela abantu ngihlala nendeni asicoka ukuthi imali siyithola njani so akusuye lo vela social media muphi lo Cruise Sicece ngeselati leyo ya Kaizer Chiefs angisekutheni kakhulu mina ngemngane waBobby asicoke ukuthi mina lokuqasha abanye lokuqosha abanye akakhuluma lutho ngapitso mara akakhuluma ngapitso mara lendlela lesitayela seChiefs speech wasimsuthi tu akakhuluma lutho ngaphethe emakhadi nyalo kodwa sicoke ukuthi imali siyithola njani. Okay. Phela emakhadi right la khona ngesifiso sami ukuthi phela angacasheki ngiloko. Ngesifiso sakho ngibani Chiefs. Nyalo sifiso sakho lesizini le mayicala ngibani ofisa bencoach. Sakho sifiso. Kude ngicabanga mara lethi sifiso ngangiyatendela ngacoach administrator. All right, sivala kanjalo and shout out to Bossa eMbombela ngilasikhona khona ngekusiniketa lelithuba leli ukuthi sishuthe le podcast lena episode number 25 and thank you for those nabahlale bendenjalo besiphetheke Thokozani known by Ndrong ngumphathi aphinza abe chairman yelicembu leBlue Crane. Tango siyabonga. You are watching Sport Talk with GTZ, General Tata Zonke. Sport Talk, the General's view. GTZ, General Tata Zonke.